mriki nah. Ampun, tiang ampun istri, Pak, tiang ampun operasi transgender nika nggih. Ampun, ya, sayangnya. Ah? Ini cenik-cenik nawang bejuang ini enak. Ah? Nggih. Pasti bapaknya saya ngalih bencong nih. Oh, nyi. Nih. Oh, nyi orang bencong. Nyi orang bencong. Nyi. Tiang orang bencong. Oh. Ya dua nih. Oh, oh. Beben milu. Nyadar yang kene ngelah bulu, oh. Oh, bencong, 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 bebedan teruna bisa oleh bencong, ngono. Sing nyadi kene alit-alit di Bungkasa bencong, bencong, bencong. Oh, cak pengengan itu ramah. Ah, jangan sing kengken, ya orangnya apa, nya sing, nak mula sekan kita, sing kita api cang bo operasi, api cang tetap ya awak kodrat muani, kudiang manan. Aja, na patut kengken, ngenya kayun nyuang sisa-sisanya. Aing Dedi mengelah tunang. Au Randy sing nyak cara mengelah tunang dini. Ah, cang kata alih cang. Sing cara oleh Tegal Kuning ke nyuang. Nyen. Di hari Tenggo. Cang rawang dini. Ija meme, meme tiang mantu me. Tapi encang aja I Tenggo. Engken. Ah, nata tremos, jam bas gitu jenengnya cara kurcaci, no ini apa? Agak jenengnya bagus. Ayo, Rai, ngibur ya. Ya, gendeng nah. Oh, gendeng apa ngeling? Ah, ya. Oh, oh, gawe. Maksudnya kengken? Surya kuange jero mangku alit-alit tonton tawangi. Yang begini kan harus jiwai. Jiwa itu apa orangnya pesan tuh? Harus dijiwai, harus ada rasa. Itu apa orangnya pesan tuh, Tonan? Sayang. Tuh, tuh, tuh. Apa di nyanyi? Tuh masa kita nanya alit-alit di muka nonton? Ah, pikir ini kan negatif, gen. Sayang butuh. Kada nyitok, kada nyi. Masa awak mula orang gitu. Harus menjiwai. Menjiwai. Mencintaimu. Itu harus ada rasa. Harus begitu. Ah, contohnya. Apa cara maro tuh? Kan lagunya sayang gitu. Ah. Begitu. Apa kowe? Jelap, mi, kebungut sang, ah. Cara ngesong ngenti. Ah, kenapa? Aji, kenapa? Ah? Betul, betul, garang, oh. Ini kadang lancar, betul, betul, kena garang, tuh ibu, betul di belakang. Ayo, inilah penyanyi Bali dari Ubud Kalon, I Wayan Losok. Mana menggendeng, menggendeng. Pegawai bank, eh. Bank apa? Bangsat, ini di rumah. Nah. Ah, jangan masa I Wayan Losok, garang ini. Bisa gagah dulu rumah tuh kan ada capida, Rai. Jadi kan berbalik KTP, ngerti nak, nyi nak, ah? Nah, nah, Gusti Ayu. Habis, hidup ke, banget sama gelo. Kok nggak boleh gitu? Nama gede, nama jus, nama gede. Beda kon. Mamui. Angin durus. Yi, menang nih. Ah, sakit. Tangkal sakit. Séda mu. Ini dadi sing keto rai. Gendeng, ah. Selem kuning tarang. Konén. Seken, nah, seken. Seken. Kéngkén sayang batis koné gimpit-gimpit néné nah. Mau lo sayang coba nah. Tuh, mara muani metod tuh. Uling né beboto, anak berag lan moho. Suba taén mula Sintia. Wéh. Tenang nih. Suba taén lemes Sintia. Pegawé lan kuli, taén ngajak melali. Nanging tuah singgah di hati. Rai. Ngaji né buang ini. Aduh, tan, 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 udah tan, nyonyo, pecak, ah. Habis aja né buang banget ya. Mbak, cén rabéné, Pak? Cén rabéné, Pak? Hah? Sing ada rabéné? Nah, sedang luwungnya. Iya, Pak. Pegawé lan kuli, taén ngajak mesaki. Wéh! Apa tuh? Pegawé lan kuli, taén ngajak melali. Nanging tuah singgah di hati. Ngudiang beli ané ngidang ngaénang tiang merasa ngelah semangat lakar nyalanang hidup. Maju. Ayo, sayang, yuk. Oke. Stop, stop, Li. Kenapa, Gus? Baju Siap. anyar, potongan jangkung. Siap, malu, siap, malu. Engkén, Pak. Oh, cék. Dika bapakné nak koplar tuh. Tapi goban bapakné dangap-dangap anakné Arjuna. Bapak yang mau mantu, Pak. Eh, Pak, ya. Duh, aduh, kali matuan selalu deh. Aduh, ngaji. Anakné bagus nih. Engkén ya carané mabrik ning goban bapakné. Oh, ibu nih jegég. Adik nih kok gengnya. Sira peseng adik, ah? Hah? Jeko. Jeko, you know Jeko. Jeneng ni Jeko. Sira sayang? Komang sira? I Losok. Iya, ada Losok. Jeko. Aduh, Bo, ah, Bo, peti ajak Dedi, ajak Mang Deko kan. Mang Deko, sini nggak sayang sama Mogeng ya? Ah, Mang Deko. Banyak. Baju anyar, potongan jangkung, uling di Gianyar, tiang ke Badung. Ngalih Deko ning Mang Tresna Sujati. Baju anyar, potongan jangkung, uling Gianyar, jadi tiang ke Badung. Baju anyar, uling Kebun Kasong. Ah? Baju anyar, ai Kebun Kasong. Kemudian? Soalnya. Gitu nak gitu, Rai. Ayo, ayo, Rai ngigel aja. Apa nih? Joget aja ya. Cari pengibing. Saya belum ada pengibing. Ah? Ada terbangun ya, jadi. Ah, dori-dori, Bang. Dori-dori. muda-muda malu, mara ja aneh aku. Aji kan atur ngayah, kayun. Balik bos sini. Kayun. Ini nah, ini alit-alit ya, sayangnya nah ya, sama geng yuk. Mana Gusnya? Ayo ya, main. Jangan sosis main ah. Main. Ayo sayang langsung joget. Punapi, Ji? Ah? Nggih, ampun, nggih. Dumugi ampun ring aji dia, nggih. Wéh! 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 Ayolah sini ambil HP-nya, sayang. Cuma di Bongkaso Tegal Kuning ini ngelah sisan gerubuk nih gitu-gitu. Ayo, sayang, sini balik. Nih, aja selesai saya, sayangnya. Ayo, sini gabah ya, Mang Oge, yuk. Ayo. Ayo, nak. Ambil HP-nya, yuk. Langsung selesai. Nah, main abang deh, apa ingat lah. Ayo, sila. Adik, ayo. Rai, coba, ikene, ide ko jemak, Rai, ide ko jemak, Rai. Ambil, Rai. Tuh, né mabaju wék silver tuh. Tuh, né baju wék silver tuh, né kuritné abu-abu metalik tuh. Tuh, déko jemak né betén ganteng né. Sing nyanyi ngalih cang ngalih kemo né. Ayo, bergambar, sayang. Ayo. Main, ayo. Ayo, déko, mana? Matangin, ah, matangin. Main. Ayo. Main, bangun, ah. Main, main. Pasukan tujuh. Aji nyén? Né, Aji Purnama. Hah? Aji Purnama. Alih nu pengibing baik cang negak lu dini. Dasar nyi gatel. Tadi gatel, emangnya kenapa? Nggak boleh kan itu cewek lo, nggak boleh gitu loh. Emang kenapa? Kalau dia itu mau, ntar aja gitu loh kita bala-bala berdua. Mana orang-orang udah nggak dimauin sama Deko gimana? Ayo, ayo. Ngajak kok. Nah, jangan coba pegang. Main, Subani ini, main nih. Main nih, siapa nani? Penyebrangnya ke raga ane bendek tuh. Ayo, nah. Besik, ini besik, soda. Ayo, nah. Ayo, nah. Engkén. Sini nak cari nak. Nah, saya ada soda, soda. Sini cari, cepat cari sini. Ah, siapa? Kalau sing kéto juang ah. Nah, juang ya. Ayo gas sini lagi satu aja ya sini. Ah, indung alih kéto jeneng né, barang bangko jempong né. Ah, ready. Tangan, tangan nih, tangan nih. Main ah, ready. Ah? Ready main kenapa? Hah? Aé, nyak sing joténg. Cek. Dua, dua. Udah nih. Maroko. Sing kéto néné Gus nih di depan, udah sayangnya. Pasing bujuh, pasing bujuh bibih naya nah. Hah? Nggak boleh. Hah? Nggak boleh memaksa. Ah, ayo. Né, né, bisa ngedoren, ngedoren, tukang ibing, kan? Ayo, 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 ayo. Engkén, Gus? Hah? Kok berasa? Hah? Engkén? Ah, iki siapa kurang keras? Pang nyotot. Main ah, beli nah, cotot ya. Main ah, ya. Hah? Engkén? Betul apa nak? Adek iya, sayang. Oh, panak pisaga. Ah, néna jemak. Néna. Ready. Aduh, telepon, ini nelpon nih. Sini, Mas, sayang. Sini, nah, ambil ke sini. Ah. Dasar nyi pelakor. Udah nyi pelakor lagi, Cang. Ah, boleh gitu kan, Mas. Cowok nggak suka sama kamu, ya udahlah, Dek. Nggak boleh memaksa lo, Kang Wang, di kopi yang Eh, Léa, kepolon Gus Kancil. Ini mana Gus Kancil? Hah? Ngapain sih kamu nelpon-nelpon, sayang? Ti Gus, ngapain kamu nelpon? Eh, dangap-dangap ini, no. Itulah ibu anaknya nakal lah, nelpon-nelpon. Eh, ini Randi, sing maaf, ini nyén béné I Karen, ini mana dari Karen? Oh, I Karen nih ada, nah. Ada di motor ya? Mana?